What? Container-de maiki agangen ia. Gimikan an·ching container ong·genjok ona, mado aba an·tangni amna sarakengahajok ona, means they obviously, if I got elected, obviously what has been left undone, I have to do that, finish that work first. Like what kind of works, if you can specify? First two, three, or one, two works. One, two, three works. The major works, there are a lot of works remain unpending, no? So that work I have to do. And do you feel that the NPP's chief minister's wife is there? Do you feel some kind of pressure? There is nothing kind of pressure there. I got my own goal, they have their own goal. So for me, I don't see any pressure there. That is our place and we will achieve it. What about TMC Sandhya Rani? Apsan aigen, apsan. For them also. That is INC place, INC-an amaigen. Yeah. Rongjeng, Shillong rama. I think we will leave this to another thing, na? Ikode da·ode an·chingni mabana concert ka·cheng na. Mo. Ikode anga da·ode, I don't want to talk about it. Mo. Ong·ja, indiba ino MLA-rang dongjawa, minister-rang dongjawa? No, no, no. Agan·na skengani, ia scheme-ni gimin skengaba mo. Chingaba iako newspaper-osan nikenga. Ian adita crore-ni PWD project scheme ong·aha ineming. Indiba da·alo chinga party-ni gita ukode agangen, nang·ni question officer involve ong·ama, MLA-rang involve ong·ama. Iako independent inquiry-ona ra·baja dipete, chinga sawa sawa involve ong·ani chinga agana man·ja. Uni gimin chinga party-ni gitade iako independent inquiry-ko dakna nanggen. Ia da·alo scheme ong·gipa ge·sani giminsan chinga da·alo aganjaenga. Man·a dipete independent central inquiry ia gimik dal·dalbegipa road project-kon apsan dake nianiko dakna nanga ine chinga da·alo party-ni gita government-ko pressure on·enga. Acha, da·ora bilsi 6-na Saleng MLA ong·a. Uni ja·mano bang·a dingtang dingtang matnanganirang donga. Unora, na·ara ini gimin maiko agan? Matnanganide na·a je gitaba dakbo, see, na human wants are unlimited. See, uni gimin na·a matnanga, na·a je namako dakgenchimbo na·a matnangaigen. To Saleng Sangmako na·a matnangaigenchimbo skango anga bini baksa ja·rikmiting somaimitingo. Bilsi 15-rang mo bini MDC chagriting somoi je ramarangko anga re·achim, ja·ku re·achim. Ukode garirangchi da·o re·na man·enga. Ua kamrangko ka·ani ja·manoba dingtang dingtang matnanganirang donga. Ukode matake angaba aganpilgen mo. See, da·ona nama kamko ka·genchimbo matnanggipara donga. Da·o ia contest-ara samung ong·gen? Anga da·siba uko aganachim gimikan an·tangtangni bilko ra·emingna dakrikengajok ona mona. Anga TMC, I am not a soothsayer, so to say. Angade agansonakba mandeba ong·paja. Uni gimin angni gita anga nigen, it will be a INC will win. Iko rake anga agangen. Aro gipin je contest ong·a bisongni chanchia gita bisong maike chanchia, angade darangkoba bia angni contest ong·gen, ua angni contest ong·gen inja. Indiba obviously anga nang·na iko agangen 100% INC-an ong·aigen. Jegipa. Thank you.